Гагарин албан аат Сүүрбэһис үйэ сүллэр этиҥэ, хахсааттаах сирийэ халлаанын эргийэ, ньиргийэ, дьиһигийэ дэлби тэптэ диэххэ дуу, суох, этиҥҥэ тэҥниэххэ өссө кэрэгэй, этиҥ хаһан эппэтэҕэй, ону ким истибэтэҕэй, омуннаах олоҥхо уордаах бухатыыра диэххэ дуу, суох, Орто дойду туттан, күн аннын көҥүлүн көмүскэлигэр, Үөһээ дойду үрдүк өһүөтүгэр, кынаттаах атынан кыйааран тахсарыгар, кыһыны кырыатынан, сайыны самыырынан сабаҕалыыра үһү. Оттон Гагарин ракета аалын аҕыйах мүнүүтэнэн аан дойдуну эргитэн, төрөөбүт ийэ буоругар төттөрү тардан, чопчу куугунаан түстэ.